Wobei, die gehen da hinten spazieren. Oh, net los. Bleib in Deckung. Sie rücken an. In Scharen. Wie schaut da hinten aus? Keine Sau? Hey Mann. Er liegt da rum. Bei der Standort der Luftabwehr. Da hinten irgendwo. Hey, was ist los? Ich glaub, da werde ich erwartet. Bei dem Aufgebot. Bei der das Rebellenhirn. Hey Mann, wie schaut denn aus? Geh mer erst da. Hat der Schlüssel. Okay, mit deinem Japanisch. Warte, wo ist er? War er das? Das war er. Der tot, schon, oder? Doppeltot. Ja, pass auf. Gebäude, genau vor mir. Der sollt im Fall der Fälle kann ich um mich tigern, oder? Ja, pass auf. Die zwei. Hey, du Bengel. Der schießt ein bissel scharf. Aber wir schießen schärfer. Wie schaut denn aus? Herzinfarkt. Pass auf, er treibt da sein Unwesen. Irgendwo. Herr Franz, wie schaut denn aus? Schnauten voll. So, dann hab ich das Hirn ausgeblasen. Au. War schön gefunden. Das ist Sau. Macht der nimmer. Alter, meine Gesundheit. Wie schaut denn aus? Schaut doch gut aus. War grad ein kleiner Kratzer. Gehört dazu, gell? Ja, und hier doch. Spazierflieger. Ja, kriegt die Muni. Schon, gell? Geht schon. Die Luftabwehr. 87 Meter. Ja, da is er drum. Weiter, da hinten stehen se. Da sind auch zwei. Ja, ebenfalls zwei. Und da einer. Ich weiß nicht, haben die da einen Störsender? Nee, oder? Mann, den hab ich ausgeschaltet. Kann keiner mehr stören. Scheiße. Da drüben sind auch noch zwei. Oh, Freunde. So, mit besten Grüßen verabschiedet. Ja, und ihr? Ja, mir is es aufgefallen. Ja, Bruder, geh viere da. Da gibt den Todeskuss. Der is hingefallen. Ja, Bub, mitkommen. So, gell, liegen bleiben. Es gibt keine extra Wurst. Drohne, darf ich bitten? Also einfach Automatik. Neihalten. ¡Está muerto! Na, du Johnny Boy. Pass auf, Muni. Pass auf, die Luft rein. Und ab damit. Und? Weg is die Schüssel. Hier Black Hawk 4. Captain Mitchell hat die gegnerische Luftabwehr ausgeschaltet. Der Luftraum ist frei. Verstanden. Hey, komm, wir haben stationäre Artillerie in der Festung neben der westlichen Mauer. Schweres Gerät. Mitchell, wir müssen das feindliche Geschütz zum Schweigen bringen. Verstanden, General. Neues Ziel: Lokalisierung und Zerstörung der feindlichen Artillerie in Chapultepec. Gute Arbeit. Der Luftraum ist sicher und wir können ihn wieder den Apache leihen. Aha. Do hat mer doch vier Mann angekundschiert. Ja, Mann, do bin ich. Ja, was jetzt? Ach so. Hey, Mann, do kommt eine Motorradgang oder so. Pass auf, jetzt muss ich, wo möcht ich dann hin? Die Position der Artillerie. Ja, das is aa noch. Aber die knipse ich aus. Bevor se Blödsinn treiben. Scheiße, gleich tot. War net gut. Dieser depperte MG-Schütze. Du Lump. Ja, pass auf, die Artillerie. Die Richtung. Der springt da rum. Wo schaut denn aus? Donnert. Ich glaub, da drückt er wieder auf. Ja, das war die Pirouette des Todes. Eine Menge Feinde nähern sich Ihrer Position. Schätze, Sie haben recht. Feinde, das trifft sich gut. Freut mich. Bei der Feinde. Wo ist der Feind? Da unten, wie schaut denn aus? Seht ihr was? Boden. Warte auf Befehle. Apache, aha. Ja, Kumpel. Kein Feind weit und breit. Außer da vorne. Hier, Dorfdepp. Was sagt dann, wo das is? Bei der 125 Meter. Da drum. Und 177 da hinten. Es hat jetzt mal schier. Wo möcht ich dann hin? Da, viere. Wie schaut denn aus? Die Drohne pfeift. Gibt's ein Problem? Ja, so, mei Heilung darf ich net erwarten. Da muss ich durch. Ja, bumm, Gas geben. Damit mer da viere kommen. Ich weiß net, is das der richtige Weg? Komm ich da uff? Schon, oder? Da muss ich grad mal die Kurve kratzen.